Nama saya Jackson. Saya seorang pelajar dari SMK Lawas. Dan bermulanya kisah saya ini. Terima kasih, Cigo. Balik. Saya berasa stres, dan kawan saya berasa heran dengan keadaan saya ini. Saya memberi alasan ini. Tidak ada kelas tambahan. Pelan-pelan. Dan saya pun tiba di kelas untuk sesi kelas tambahan. Dan tiba-tiba, si Yongfeng memanggil saya. Jackson, ini kau jam. Kau bukan balik kah tadi? Belum lah. Sini, datang saja. Oke. Saya berasa heran kenapa dia belum balik. Sedangkan Hyung So, Jordi udah balik. Saya mengikut si Yongfeng kemana dia mau bawa. Dan dia menawarkan saya sesuatu. Ini kau jangan ikut saya. Buat apa? Saya barang membeli apa? Buat stres. Mana? Ini bukan dada kah? Bukan, ini gula-gula. Betul kah ini? Gula-gula, betul. Dan saya pun mengambil apa yang dia bagi. Sudah apa? Manis-manis. Saya memakannya. Dan saya berasa hayal seakan-akan saya punya masalah hilang terus. Kemudian saya masuk semula ke dalam kelas. Dan saya berasa seperti berada di dunia yang lain. Secara tiba-tiba, Amri datang. Dan dia bertanya apa yang terjadi tentang saya. Kenapa kok? Jangan kacau. Kenapa kok? Jangan kacau, Pak. Kalau macam tu saya keluarlah dulu. Pergi. Keesokan harinya, saya pun tidak masuk kelas karena saya penting dengan si Yongfeng. Mana Jackson? Tidak tahu. Betul juga mana dia? Betul juga, mana si Jackson nih? Masih mau? Mau? Ada Coba. lagi lah? Saya tahu. Bape. Bagilah. Boleh? Hah? 100. Wah. Makan sekira, jangan makan habis ha. Wih, gitu. Tahan sudah kan, lama tidak main apa? Awas lo makan ha, sejalan lo. Thank you. Kemudian, saya dengan Hyung Seo pergi ke klub malam untuk membuang stres. Dan secara tidak langsung, saya memakan berbagai jenis bahan terlarang, termasuklah alkohol. Dan keesokan harinya lagi, saya penting kelas. Dan saya memakan dadah jenis syabu. Saya berasa tidak selesa, seakan-akan saya akan pingsan.
Dan akhirnya saya rebah. Dan setelah itu saya dihantar ke hospital untuk perawatan selanjutnya. Kemudian, si Yong Feng pun telah ditangkap atas pengedaran dadah dan dibawa ke pejabat PKM. Setelah saya diberi rawatan, saya pun telah disahkan positif dadah jenis syabu. Saya telah menyesal atas perbuatan saya kerana tidak menyelidiki dahulu barang itu. Saya telah mengetahui bahayanya pengaruh rakan sebaya kerana ia membolehkan saya terpengaruh atas pengaruhnya. Dan sekolah pun telah banyak membuat program anti dadah. Saya berazam untuk berubah dan tidak lagi akan menjadi seorang penagih dadah. Dan saya ingin berubah menjadi seorang pelajar yang baik dan anti akan dadah. Saya anti dadah, hidup harmoni tanpa dadah.